Komunidade uma-kain 201 iha aldeia Bibel, Gala, Tobut no Teda iha suku Beko, postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima, asesu ona eletrisidade, hafoin governu liuhusi Ministériu Obras Públikas hala'o inaugurasaun. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten atividade hala'o inaugurasaun ba liña eletrisidade ne'ebé dezde iha tempu portugés kedas to'o tempu ukun-an, komunidade nafatin la asesu ba infraestrutura bázika hanesan estrada no eletrisidade. Tanba ne'e, governante ne'e apela ba komunidade katak ho eletrisidade ne'ebé lakan ona ne'e husu komunidade atu kuidadu tebes, tanba eletrisidade ne'e iha risku, karik atu halo instalasaun foun ruma, presiza koordena ho ekipa téknika ne'ebé EDTL destaka iha postu sira. Ohin mai ne'e para halo inaugura eletrisidade ne'ebé iha tempu naruk, tempu portugés kedas, tempu Indonézia, tempu ukun-an. Aldeia ida-ne'e nunka hetan asesu ba ahi, nunka hetan asesu ba estrada. Ne'ebé ohin ita mai ne'e atu haree progresu kapás. Ahi komesa lakan ona suku ida-ne'e, entaun komunidade sira bele husu rasik ba, sira kontente ka la kontente, sira mós sira. Mas hanoin haree mós ho estradas ne'ebé ohin mai, tanba presiza mós iha fatin balu tenke tau ponte. Kuandu ne'e bele fasilita aldeia sira, hetan asesu ba eskola, ba merkadu, ba fatin sira hotu, ne'ebé sira. Halo objetivu ohin mai ne'e, la'ós de'it atu mai halo inaugurasaun, mas importante liu maka atu mai direta, rona direta, sira-nia nesesidade seluk, ema sira presiza i governu bele halo. Prezidente Ezekutivu Eletrisidade Timor-Leste, Paulo da Silva, hateten, projetu ida-ne'e kompostu husi projetu eletrifikasaun nasionál ne'ebé kobre uma-kain hamutuk 201 ho ninia baixa tensaun 149 kilómetru, média tensaun 204, distánsia kilómetru 10. Iha biban ne'e, nia apela ba komunidade atu kuidadu fasilidade ne'ebé governu implementa ona, sira mós sei tau atensaun hodi destaka ekipa téknika ba nivel aldeia atu asegura lalais atendimentu emerjénsia ruma, maibé tanba rekursu natoon iha nivel postu sira destaka tiha ona. Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, Miguel Armada Cardoso, hato'o agradesimentu ba Governu Konstitusionál dasia liuhusi Ministériu Obras Públikas ne'ebé bele lori ona roman ba iha aldeia haat husi suku Beko nian. Reprezentante komunidade iha suku Beko, Alvaro dos Santos, hateten, lori komunidade iha aldeia haat nia naran hato'o agradesimentu tebes ba governu tanba bele fó ona naroman ba sira liuhusi instalasaun liña eletrifikasaun. Instalasaun ba eletrifikasaun iha Beko ne'e hahú husi tinan 2025 no implementa husi kompañia Royal Res Unipessoal LDA no Telefino Segra Unipessoal LDA.